Ішім деп өкінбеймін, жыламаймын. Жыласаң да жұбат деп сұрамаймын. Құранның құдіретін қимасаңдар, қайтейін, тағдырым бір, тағдырын құралайдың. Тағдырым бір, тағдырын құралайдың. Қашан атып алған шағыламайын, сусындатып тұп тұнық тау бұлағын, жанарымда жайнайды, тынадайдың. Сайраңдаймын, сайларда қырдасамын, сыңсыған ну орман мен сырласамын, қарауылға іліксем ілігейін, құзғын қоқсап, келмейді мың жасағым. Өшемде бөкінбеймін, қайғырмаймын, өткен іштен доған қайрылмаймын. Құранда құралайда болмағы мен, атымнан адам қойған айрылмаймын. Арпалысып жүргенде өмір менен, қай-қайдағы әкетпес көңіл деген. Өлсем өлем өзімнің жерімде мен, қалсам қалам өзімнің елімде мен, жыламаймын, сондықтан көңілденемін.